io fai lì che a kid sarà meno cinque anni di marocchini, cinesi, a bagadeschi tu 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 ma lì tu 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 ma lì tu tu cosa amore? questa è la tante che viva tutta la scuola vabbè se fai un posto a me che ora vedi, non ne parli prima kid e poi torno perciò chissà di chiudono ma se fai fissa che avevo caffè eh? cinque anni marocchini tre, quattro, cinque italiani mesi ma tu no te ne hai metto di parlizza? no tomate, il può essere un po'